Hej. Inoqimataarpunga. Vloggimut isiginnaarluarisi. Takusinnaasassitut ullumikkut Sisimiuniippunga. Pikkorik. Ja. Ja. Pikkorik. Apa? Hej. Sumukalerpit? Aaja. Aaja. Aa. Aajarniaruvit. Ja. Hej. Massakkut una Jaasitsimut neriartortagut. Jaasit tiggiliorfik. Sisimiut tiggiliorfia. Takutaatami. Hej. Oqaluttuarilaarumaarpara Sisimiuni sulerinerlunga. Ullumikkut pisussaaqalaangaatsiarpoq. Pilersaarusiulaartussaavunga aamma. So. Takuliuk. Ja, ja. Hej. Assaanni pitoq. Ullumikkut tallimanngorneq. Sisimiuni. Meeraallunga peroriartorfia tuuvanguit alakkalaarniariga. Manna sapingajaavit taakku alakkarnissaa. Ukiut 15-it cirka. Inuunerma amerlanersaani meerarnikuusara tuuvanguit. Tuuvanguit. Ukiut 15. Ja. Tupinnaqaaq. Maanaarnerit tamatigut. Killitsittarama. eqqarsaaterpassuit takkuttarami aamma meeraaninni nuannersorsuunikuugami manna. Saperlugu qimannikuuakka. Aliasunnerup piginngilai ukua qullikuuttut. Nuannernerup pigilerpai. Siullermiinngilanga aamma maanaartillunga qullilillunga. Nuannernerup pigiinnarpai taakkua. Nuannernerup immiammukarfia takussavarsi. Sisimiut meeraaffia, peroriartorfia. Isikkivigissorsuarmiittarnikuuvunga, meeraanera nuannersorsuunikuuvoq tamaani, peroriartorluarnikuuvunga tamaani. Aamma anaanaga, anaanaga, qujanarujussuaq. Tamaani toortissimagama imitaqarfigeqaaraluarnani. Pikuninnikuuvugut tungujortumik. Suu. Suu. Killitsinneqaaq taamaatiniarta. Ila. Qujanaq. Hej. Sisimiuni ornitassakka, ornilaalerikka. Aanakkukka. Qamani najugaqaramik. Yes. Sisimiuliarlunga tassa feriaatigalunga. Feriaatigalunga nammineerlunga projekteqarniarlunga aalajangernikuugama. Taanna kingusinnerulaartukkut eqqaajumaarpara suna eqqarsaataanersoq. Kisianni aanakkukka Sisimiunut orniutigivakka feriaatigalunga. Pikkunaq. Qummukajaarpassuit. So, kisianni aamma inuttut pikkunaq. Meeraallunga peroriartorfiga. So. Aanaqqikkunu isilaarluta. Aa, nassaarsuarngaarta aqutatsinni 41-imi. 41. Inna aqutaqqinta 42, aquta 41, aa, toqqassuunga. Aa, taakkuni massakkut pulaarujoortugut, naja aneerutilaariga. Neriuppunga nipaarsarallualaarumaartoq silamikkutta. Aap, nipittulaarsinnaagaluarpara. Ja, suu. Sådan. Ippassaq. Tallimat qaangilaaraa. Aanaakkunni siinaami. Taava. Aataga oqalukkakku ajukkutilaalersimagaluarami projekteerissinnut oqaluttuutilaariarakku isumassarsiaq paasileriaramiuk isumaqataalluinnarami qujanartumik. Taava ullumi isumasioqatigilaassavakka pulaarlugit qanoq eqqarsaateqarnerlunga paasitillugit. Eqqarsaatigisinnut projektiliassinnut tulluuteqqissaangaarmat noqissinnaajunnaarlugu killitsissuarama qialaarlunga aanaa pakkutilaarlugu qialaarlugu. Ilua nuann. Pissanganaq. Najaana aneerutilaariuk. Ila. Aa, ja. Ila. Aana eqqaat.